Bienvenidos. En el video de hoy les voy a hablar de la consola retro de SNK, la Neo Geo Mini. Es una consola que se lanzó para celebrar el 40 aniversario de SNK. Su fecha de lanzamiento fue el 19 de octubre del 2018 y su costo fue de 2.099 pesos mexicanos. Se lanzaron dos versiones de la consola retro, una versión internacional con colores azul, negro y blanco, y una versión que solo se vendió en Japón con colores blanco, azul y rojo. Los fanáticos de las máquinas recreativas van a apreciar también que esta consola retro tenga un diseño inspirado en los muebles de Neo Geo MVS. Incluye 40 juegos clásicos, un juego por cada año cumplido. Incluye un manual, la verdad muy sencillo, nada que ver al de las otras consolas minis. Incluye un cable USB de alimentación tipo C. No incluye adaptador de corriente. Pero la ventaja es que cualquier adaptador de celular le queda. La consola tiene forma de un cajón de arcade clásico, pero en versión miniatura. Está muy bonita. La máquina tiene un diseño muy atractivo con conexiones para mandos extra que se conectan a los lados de la consola. Por la parte de atrás incluye salidas HDMI y para conectarlo a la televisión se le pueden conectar audífonos. Tiene una palanca de control, 4 botones de acción y la posibilidad de disfrutar de los juegos en su propia pantalla LCD de 3,5 pulgadas. Los botones y la palanca son de buena calidad, se sienten muy bien. Está muy ligera. Ahora la vamos a conectar para ver qué tal funciona. Se enciende con este botón. La pantalla es de buena calidad. El sonido no se escucha muy bien. Sin luz, la pantalla se mira bien. Lo malo es que todo el tiempo tiene que estar conectada a la consola, ya que no trae batería de carga. No es una consola portátil.
Se mira muy pequeña la palanca, pero la verdad que se juega muy bien. Otro punto malo es que los controles se tiene que comprar aparte. Ahora vamos a conectarla a la TV. No incluye cable HDMI. Necesitamos un cable HDMI con una entrada mini HDMI. Me costó 80 pesos mexicanos. Lo conectamos y listo, ya podemos jugar en nuestra TV. Para poder jugar más cómodo compré el control. Me costó 450 pesos mexicanos. El control se ve muy bien. Incluye un manual que no es muy importante. El control es una réplica exacta de la consola casera SNK. Esta es la consola. El control está muy bonito. Los botones y la palanca se sienten de muy buena calidad. El cable es largo, como 2 metros. Me gustó mucho el control. A los lados de la consola trae las entradas para conectar los controles. Viendo la consola de frente, del lado izquierdo va el mando 1 y del lado derecho el mando 2. Ahora sí, conectamos el control en el mando 1. Aquí encontraremos las páginas de Neo Geo oficiales. Aquí en configuraciones encontraremos varios idiomas. No me aparece el idioma español porque al meterle más juegos modifiqué el menú de idiomas.
Aquí podemos seleccionar el ajuste de la pantalla de juego. Yo no recomiendo la pantalla completa. Aquí podemos mejorar la calidad de la imagen del juego. Aquí reiniciamos la consola. Aquí está el permiso y licencia de los juegos. Sobre la calidad de la imagen es menor en comparación de las otras consolas mini. Vamos a calar algunos juegos. ¡Yosh! シュラ剣豪いざ尋常に一本目勝負お願いし水月と行くぞまだまだPodemos guardar 4 partidas por juego.2本目勝負
Three-point basket. Leave it up. Jump shot. Three-point basket. Jump shot. No goal. Next play. Nice. Slam dunk. Upset. Downtown. No goal. Turnover. Downtown. No basket. Top cutter from the center shot. Billy versus Eddie. Round one. Fight. Billy win. Round. First game. Mexico versus Germany. Kickoff. Free kick. Throw in. Sí, la recomiendo.